this person is taking pictures of her in her house. Girl, this is leave. And the worst part is she doesn't have anywhere to go now. No! Oh my god! Who did that? Hello, my name is Rin, and today I'm watching episode 13 of Beauty Newbie. This is the penultimate episode of the series. I'm very excited to watch it because in the last episode, Miss Faye showed her true colors. To Liu, but before that, we got to kind of see her backstory, a little bit of why she is the way she is, and it's very, very tragic and sad, and I feel sorry for her. You know, we saw that she was brought up in a very abusive home. Her mother was very abusive to her, took her anger out on Faye, I think because her husband left her, and so she was like, you have to be pretty. If you're not the prettiest, then you're worthless, kind of thing. You have to be the prettiest, you have to be the smartest. And Faye was kind of brainwashed into thinking the way that she does. She, she was obsessed with having the perfect face and the perfect weight and the perfect grades. And we kind of saw when one girl in her class started getting attention because she got a nose job, and people were like, oh my god, you look so beautiful, we should vote for you as the prettiest girl in the class, blah blah blah. Faye got really, jealous, and her mother took out her anger on her again because she didn't win. And like, that is a huge revelation for us, because I've been wondering why she was so mean to Liu. And I mean, that's why, she's kind of been brainwashed into thinking these things, but especially towards people who've had plastic surgery, and she thinks is kind of out to be better than her. And yeah, it's awful. But after we kind of found that out about Faye, it still doesn't make it okay what she's doing, how she's treating Liu, how she's even treating Mimi, because I feel like she really did tell Mimi, don't date this guy. I think the guy that Mimi's dating, or the guy that Mimi might have a crush on, is the guy Liu's telling Mimi not to date, because, she doesn't want anybody to be happy around her. She wants them all to be happy for her, not happy for themselves, not happy with anybody else. She wants them to just all be focused on her, kind of thing. So yeah, I feel sorry for Mimi. But the chemistry faculty was having a party, and this was a kind of a party where, couples kind of reveal that they're dating, kind of thing. And Guy and Liu have decided to become boyfriend girlfriend, and Guy invited Liu to the party and was like, let's go together. And Liu was like, I still have to talk to Faye because, she's my friend and she likes you and blah blah blah. And I respected her for that, because if it was normal circumstance, if it was just her friend who had a crush on this guy, but she's the one who's dating the guy, I think it would be very respectful of her to say, listen, I'm sorry, but he doesn't like you, he likes me, and I like him, and we're together. I feel like, yes, that would be the right thing to do. Obviously, the friend would probably still be hurt by it, but it's the right thing to do to kind of, make it be known that you're dating this guy. I don't know what it would do to friendship, but whatever. In this circumstance, however, Liu is unaware that Faye is evil. So her going there and apologizing and saying, I'm really sorry, you can hate me if you want, you can this, you can that. I'm like, no, stop. And she's like, you knew you liked him before I told you, so why didn't you just tell me? And I feel like that was a part of Faye's plan, because she has no intentions to be with a guy romantically. If Guy says yes to her, then she's hurting Liu that way. And if Guy says no to her and Liu and Guy end up together, she can hurt Liu by making her feel guilty. So whatever, she wins, right? But
Miss Girl really just took it to another level. She was being all nice to them and painting the picture of Lou being her best friend online and all that kind of stuff. And at the party, I thought she was going to steal the ring that Guy had bought for him and Lou, or buy the same color ring um as that one and be like, oh my god, you guys, this is such a coincidence. Blah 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 blah. But no. She sabotaged all of the other rings at this function. And even the one that Lou had. And the ring that she had on and the ring that Guy had on matched. And then she was like, I'm sorry, you guys. I just wanted to make it like, an announcement kind of thing. And everybody was like, oh my God, you guys are dating. Oh my God, we knew. And she's like, yes, the ship that you've been shipping is sailing. Whoop, whoop. And like, Lou was like, what? And Faye, lied and said, this, like everything that Lou and Guy had done, that Lou told Faye, Faye was like, yes, we went to this open air cinema and he got me this keyring and blah, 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 blah. And we're dating and blah, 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 blah. And she even had the keyring because Lou was an idiot and she left it in the bathroom. And then she says to Guy, if you say anything, I'll make Lou's life a living hell. So he kind of just had to stand there being all quiet and, and then Lou and Anne were off on the side and Anne's like, oh, they're kind of patting Lou. And then Lou went into the bathroom to talk to Faye. And the first thing she says is, I'm sorry. You're upset that me and Guy are together. You loved him so much. I'm like, are you that stupid? Are you really that stupid that you think your friend is doing this out of love? No, girl. She is doing this because she's the devil, okay? And the way Lou was really just apologizing and just making herself seem small. Oh boy, I was so glad that Faye finally said something because if Lou had continued to be so naive, it would have really pissed me off. So Faye showed her true colors. She said, I don't like Guy. I just want to hurt you. And she's like, why? And she's like, you think you're better than me, blah, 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 blah. And she just says them like a whole lot of stuff. And then Leo was crying and Faye was just mean. And I hope someone is in that bathroom stall and heard everything. I hope it's Mimi. When I was editing the previous episode, because I didn't realize that Mimi was actually in the room when they what do you call it? When Faye announced that her and Guy were dating, she was standing next to that one kid whose name I can't remember. When he asked, "Oh, are you guys? How long have you been together? Did Guy ask you out?" Mimi was standing next to him. So yeah, I don't know if my theory of her being in that bathroom stall is, you know, is right, but I hope somebody, at least someone with the ability to go and be like, "Listen, Faye ain't it, you guys," to everybody else outside. I don't know, but bro, I hope so. Um, and poor Mork, who was really just living in his delulu, talking about, oh, she doesn't like guys, she likes me, and then him having like heart palpitations or something when he found out like his friends had to hold on to him. He looked so sad, bless his heart. Um, but yeah, I'm hoping in this episode we find out who was stalking Faye. And I hope all her bad villainous ways gets revealed in this episode. But let's watch episode 13 and see what happens. เปิดไฟแหวน ทำไมไม่ติดอ่ะ ขอโทษทุกคนนะที่เราสองคนตัดสินใจเล่นใหญ่กันขนาดเนี้ย นี่แกทำอะไร ยังไงก็ตามคู่จิ้นของทุกคนเป็นคู่จริงแล้วนะ ที่แกต้องทำแบบนั้นเพราะแกโกรธเราเรื่องกายใช่ไหม แกไม่เข้าใจเหรอมันเป็นเรื่องของเราสองคนไงหลิว เราไม่เคยเป็นเพื่อนกันจริงๆเลยเหรอ ทำไมเราต้องเป็นเพื่อนกับคนที่ทำให้ความพยายามที่ผ่านมาของเราไม่มีความหมายเลยวะโลกเนี้ยมันอยู่ข้างเราไม่ใช่แก เราน่าจะเชื่อแกสักหน่อย ว่าเฟย์เขาเป็นคนแบบนั้น ถึงเขาจะบอกแกแบบนั้นนะแกก็ไม่อยากเชื่ออยู่ดีนี่
I'm gonna keep saying how stupid Liu is. เราแค่ She's ไม่อยาก real จะ dumb. เชื่อเลยว่า God bless her heart, but she's really stupid. ที่ผ่านมาระหว่างเรากับเฟย์มันไม่ใช่เรื่องจริงสักอย่างเลย I feel sorry for her now that she's หนูเข้า actually, คณะวิทย์เคมีเพราะอยากเป็น you นักวิ know, จัยค่ะ coming to ก็เลย realize ได้ that รับ Faye ฟ้า isn't her friend. But girl, you should have ยอ come ม to เป็น this แฟนของพี่แม็ก เพื่อแก revelation a long time ago. เราจะทำให้แกเป็นฮีโร่ให้ได้ ขอบคุณนะเฟย์ อร่อยนะ Poor Liu. She's so naive. หลิวแกเข้าใจดีไหมเราสอนให้ได้นะหลิวไปหาอะไรกินกันหอมมากจริงหลิวลองดมหอมไหม เฟย์อะเป็นเพื่อนคนแรกของเราเลยนะ And I'm sorry, I love the way she keeps on saying she's my first friend, she's my first friend. I kind of feel like she's ignoring the fact that she has other friends now as well. She's kind of just like, oh, she's my first friend. Yes, but girl, you are aware that there are other people who consider themselves to be your friends, who you consider to be a friend. It's not just Faye. So I feel like Liu put too much on this relationship with Faye and not enough on, you know, like her relationship with everybody. Because Mimi's her friend, that kid whose name I can't remember is her friend. Mork and Film and Jerry are also her friends. And Saint and Guy, all her friends. And she's only ever really kind of focused on Liu. And I get it. When somebody is like your like the first person to pay attention to you, you're gonna wanna like you're hyper focused on that person because you think, oh wow, this person likes me or whatever. But I kind of feel like she's somebody who needed to open her eyes to the rest of the kind people who were with her, especially Saint. I feel like Saint was a better friend to her than Faye. I feel like if we're gonna talk about real first friends, it's Saint. I know sometimes me and Saint we weren't always seen eye to eye, but it was Saint. I know for the longest time she didn't trust Guy. Guy was always out, you know, out looking out for her and stuff like that. So he's a true friend as well. But the fact that she kind of just was so blinded and just one mind focused on Faye really just hurts my heart because like this is just so much betrayal that she's kind of experiencing now because she's not considered anybody like her real friend except Faye. And it's just sad because she's had so many nice people just on her side. And she only focused on Faye. เป็นเพื่อนคนแอบมีชีวิตเราเลย Oh. แกอย่าคิดว่าเพื่อนคนแรกในชีวิตแกเป็นคนนั้นได้ไหม What about that one guy from high school who was her friend? ในเมื่อ แกคิดว่าเพื่อนคนแรกในชีวิตแกเป็นเราไม่ได้หรอ She's quick to forget. What about the other kid in school though? จริงๆเรายังไม่เคยบอกแกนะ ว่าสมัยช่วงม.ต้นน่ะตอนที่แกโดนแกล้งอะจริงๆแล้วแกยังมีเรานะ เพราะงั้น ถ้าแกคิดว่าเราเป็นเพื่อนคนแรก แกจะเศร้าน้อยลงไหม เราไม่เคยรู้เลยว่าแกทำแบบนั้นน่ะ จริงๆยังมีอีกหลายเรื่องเลยนะที่แกไม่รู้อะเราตามเพจน้ำหอมของแกมาตลอดเลยนะ โธ่ ทีนี้เราพอจะเป็นเพื่อนคนแรกของแกได้ยัง ก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่เพื่อนคนแรกแล้วสิ
I'm scared for them being intimate with one another now outside because people are going to be like, oh, she's cheating on Faye. เป็นแฟนคนแรก ลองแล้วโห ไม่คิดจะเกรงใจสายตาสาธารณะกันบ้างเลยหรือไงครับ ทำไมอะครับ ก็ควรเป็นแฟนกัน But everybody thinks you're dating Faye. เป็นแฟนกันยังไงวะ ให้ข่าวมันออกว่าเป็นแฟนคนอื่น แทนที่จะไปแก้ปัญหา มัวแต่มานั่งจูจี เป็นพี่นะ พี่ไปหาทางจัดการยายเฟย์นั่นแล้ว อย่างน้อยเนี่ยก็ต้องให้โลกรู้ว่าคนที่เฟกเนี่ยคือมัน ไม่ใช่เรา แล้วพี่รู้เหรอครับ ว่าจะจัดการมันยังไง โอ้ยหนู พี่มันระดับไหนแล้วครับ ไม่รู้ก็แย่แล้ว ถ้าอย่างนั้นพี่ช่วยพวกเรา2 คนหน่อยได้ไหมครับ พอดีว่าผมมันโง่ด้วยสิ ไม่ค่อยรู้เลยว่าจะทำยังไง แต่ถ้าพี่รู้ว่าต้องจัดการยังไงเนี่ย พี่ช่วยพวกเรา2 คนหน่อยได้ไหมครับ เพื่อหลิวเขาอะครับ Oh, I like how he just manipulated him. That was perfect. โอ้ไอ้นี่ Anyway, actually, like I was saying, I just feel really bad for that one kid in Lou's school, the one who got transferred. Like that was her friend. What was his? I don't even remember his name. They only mentioned him the ดี one มาก time, เลย but อะที่ he พี่เซน was คิ a ดออก friend. แอนกับกายนั่งคิดกันทั้งคืน แต่ไม่ว่าจะใส่ข้อมูลอะไรลงไปนะพี่ เนี่ยมันก็โดนตีกลับตลอดเลยอะ Wait, what did the first thing say? แต่ไม่ว่าจะใส่ข้อมูลอะไรลงไปนะพี่ เนี่ยมันก็โดนตีกลับตลอดเลยอะ ก็เราไปเล่นกับคนที่อยู่ในกระแสที่ดีอะจะโดนตีกลับก็ไม่แปลกหรอกแล้วเฟรมก็มืออาชีพด้านนี้ด้วย พี่เซนเจอเฟย์ไม่กี่ที รู้เลยเหรอ ก็จับได้จางๆต่องานแฟนนั่นแหละ เพราะงั้นเนี่ยต่อให้พวกเรามาโมยกทัพตีกันบนโลกอินเทอร์เน็ตไปมันก็เท่านั้นนะอินเทอร์เน็ตเนี่ยมาทำเหมือนว่าโลกของมันใหญ่เสมอ แต่ความเป็นจริงแล้วนะโลกที่เราอยู่ต่างหากที่ใหญ่กว่า นี่พี่เซนหมายความว่า เราต้องจัดการเฟรนในโลกจริงให้ได้ก่อน แล้วค่อยขยายความต่อในโลกอินเทอร์เน็ต แบบนั้นมันจะมีน้ำหนักมากกว่า แต่เฟย์มันก็ฉลาดมากๆเลยนะพี่ มันแทบไม่มีจุดอ่อนเลยอะวันนั้นนะ แอนไปเจอมันที่ชุมชนโซม ก็ไปสอบคนจริงๆนะ เป็นคนงานอ่ะ ที่เขาไม่มีโอกาสเรียนตอนวัยรุ่น ๆยังพลิกเกมกลับได้เลย จริงๆมันก็มีอยู่เรื่องหนึ่งนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเล่าดีไหม มันดูเป็นปัญหาส่วนตัวของเฟย์ What? เรื่องอะไรอะ ก็ No, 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 no. He knows about her ED? Ugh. คือเราไม่รู้เหมือนกันว่าเฟย์เป็นอะไรอะแต่ต้องลองคุยดู เราขอทำเรื่องนี้คนเดียวนะ เราอยากให้เป็นแค่เรื่องของเรากับเฟย์2 คนเนี่ย I kind of don't want them, as much as I don't like Faye, I really, really don't like Faye, but I don't want them to kind of hurt her by, like, you know, exposing her ED, because as we've seen, people on the internet can be really cruel. And, you know, yes, she has her fans and everything like that, but sometimes when people find out that you have something like that, and you're the one telling others, oh, you have to eat healthy and stuff, because remember somebody asked her, how do you stay so fit when eating this thing? And she was like, you have to be healthy, you have to do this, you have to do that. When people find out that is like a lie, they can really just tear you to pieces. And that's not fair, because that is something she needs help with and not something for them to kind of use against her. I don't know, man. I feel like this is not the thing to take her down with. It's kind of like when Anne tried to take her down by saying how, you know, oh, are you lying about where you live? Are you not as rich as we think you are, kind of thing. I was just like, but that doesn't matter.
that, you know, if she's online and she's showing you just like a certain part of her life, that's fine. She doesn't have to show you her whole entire life. You know, it's no one's business what she does when that camera is off. You know, but it kind of just it didn't sit right with me that that's what Anne was going after her for, and it doesn't sit right with me that this is something that they're suggesting for them to kind of to take her down with this. I don't think that's fair. So yeah, this is why I'm really focused on them just like take her down by like showing how mean she is to Lou, or you know what she did to Mac, you know, manipulating him, and you know just the like the spins on the truth that she does. You know, she can't always come up with like a you know like a backup story or something like that. She can't always. I especially just want them to kind of expose her for what she's done to Lou. And I don't know, but that might be hard to do if they don't expose every other thing about her as well. So this is a very, very like dangerous territory that they're going down right now. And I don't know. Let's see how they do it. ขอความช่วยเหลือจากทุกคนนิดหน่อยเท่านั้น And it could also backfire on them as well, for them to be like, oh, she's got ED, and then people be like, yeah, well, you made her like that kind of thing. ที่เมื่อวานแกกลับบ้านกับกายอ่ะ กายเขาไปส่งเราที่บ้านอ่ะ โอ้นี่น่าเหรอเมื่อวานถึงไม่มีการไลฟ์เลย Oh god. นี่ที่แกเงียบไปอ่ะเพราะแกตามไม่ทันใช่ปะ อ๋อ You guys, I think Mimi was in that bathroom. I fully believe it. เฟยเราสั่งอะไรให้กินเอาไหม หลิวน่ารักจังเลยแต่ไม่เป็นไรอ่ะเราไม่ค่อยหิว Oh god, is she really gonna use this ED thing against her? กายมานั่งนี่เร็ว Please walk away and don't sit with them. Do not sit over there. มิมี่เดี๋ยวแกขยับไปนั่งที่อื่นก่อนได้ปะ No, don't make Mimi move. ได้เราว่าจะไปหาอาจารย์พอดีเลย Rude. นั่งเลย How rude. มานั่งโรงอาหารไม่หาอะไรกินแล้ว เรามานั่งเป็นเพื่อนพอลล่ากับมิมี่เฉย แต่เราอยากกินอะไรหน่อยอ่ะ แกกินเป็นเพื่อนเราได้ปะ ๆอันนี้กินอะไรล่ะ เค้กไง Oh god, no, I don't like เค้ก this. คู่รักอ่ะ I don't like that they're using this against No. her. รักแกมากอ่ะ Stop ไม่ it. นะ Don't play into her ไม่เป็นไร her กายเรายังอิ่ม game. อยู่เลยอ่ะไม่เป็นไรขอบคุณมากนะ เดี๋ยวเราป้อนนะ It will make it harder for people to believe you when you actually tell your truth. โห กายทำขนาดเนี้ยแฮชแท็กกายเฟย์พุ่งแน่เลยอ่ะ กินหน่อยดี ที่รัก No, I don't like it. I don't like it. I think this is horrible. I think this is so horrible. I don't like it. I don't like that they're using her eating disorder against her right now. I think that's a terrible thing to do. If you know somebody has this, please help them. I mean, yes, we know Faye's the enemy, but I feel like this would have been the perfect time for them to be like, listen, we know that you're going through something, and this is probably why you're acting like a crazy bitch, but we don't want to play your games anymore, and I think you need help. Instead of using her actual trauma against her right now, I don't like it. I really don't like it. Makes me feel sad. And I feel like I don't want to watch the rest of this episode because I just don't like this. It's terrible. I don't like it. I don't want to hate Faye. I mean, I don't want to hate Guy and Lou and Anne right now, but they're doing something that is just so wrong. No, please. โอ้ที่รักด้วย And I wish this one would shut the hell up and กายแกทำแฟนแกเลอะเทอะหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเช็ดให้ Ew, stop! โมเมนต์เป็นแฟนกันวันแรก แกล้งกันน่ารัก I don't like this. I know I keep saying that. I know I keep saying it, but I don't like it. And I don't mean them using the ED thing because obviously I hate that, but I don't like the fact that they're playing into her little thing now because when it comes time for them to tell the truth, nobody's going to believe them. They're sitting out here being all, oh, let me feed you, and oh, guy, help her, her mouth's dirty, help her. Nobody's gonna believe they're playing. I don't think this is the right thing to do. What is happening right now? I feel like, what the hell is this? No, and Face, I mean, I always mix up their names. Lou said, let me handle this on my own. And I feel like maybe they should have just tried to let her handle it on her own. I don't know what she was gonna do, but I'm guessing it was something better than whatever the hell this is. Because this is so wrong. เชียวพอเลยเล่นอะไรก็ไม่รู้เลอะหมดเลยเนี่ย เราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเป็นบ้าทำอะไรก็ไม่รู้เลอะปะ No, don't. Oh my god. โมเมนต์วันนี้ What is that? Oh my god. Oh my god. Guy บอกว่าเคยเห็นแกทำแบบนี้มาก่อน Oh, throw him under the ไม่เหรอ bus. ความพยายามที่แกบอกเราอะ ก็ใช่แล้วไง แกจะเอาไปบอกคนอื่นเหรอมาบอกแล้วไงไม่มีประโยชน์หรอก แกรู้ปะเราจะแก้ตัวว่าอะไร อืม เราแพ้สตรอเบอรี่อ่ะ แต่กายเขาไม่รู้ เราก็กลัวจะเสียน้ำใจ ก็เลยต้องมาอ้วกไง Wow, she can come up with a story for everything. ทำไมแกต้องทำขนาดนี้อะนี่มันจะไม่ใช่เรื่องปกติแล้วนะ คนหน้าปลอมอย่างแก ไม่มีสิทธิ์มาพูดป่ะว่าใครปกติไม่ปกติอะ เราแค่เป็นห่วงแก ห่วงเหรอ พูดอะไรบ้าๆเราว่าแกน่าจะสะใจมากกว่านะที่รู้ความลับเราอะแกจะเอาไปทำอะไรล่ะ เอาดิลองดูดิ แต่ยังไง เราก็จะหาเรื่องทำให้แกแพ้อยู่ดี แกไม่เหนื่อยเหรอ แกต้องทำเรื่องทุกอย่างเนี่ย แค่พอจะเอาชนะเรา ไม่เลยอะหลิว เราโคตรสนุกเลยอะยิ่งได้คบกับกาย ทั้งที่เราสองคนโคตรเกลียดกันมันโคตรสนุกเลย แล้วแกไม่กลัวเลยไง ถ้าวันหนึ่งความจริงมันแตกออกมา แกจะไม่เหลือใครเลยนะ แกไม่ต้องเป็นเพื่อนกับเราก็ได้ ไม่ต้องฟังเราแล้วก็ได้ แกลองไปปรึกษามิมี่พอลล่าดูไหม อีพวกนั้นก็ไม่ใช่เพื่อนปะ Oh, แกคิดว่า คนเราจะคบกันอย่างจริงใจได้เหรอ พอลล่ากับมิมี่คบเราก็เพราะเราสวยเราดัง ถ้าเราไม่สวย ก็คงไม่คบเราหรอก I definitely hope Mimi's in the bathroom this time. Don't know if she was in there before, but bro, I hope she's in here today. เวอร์ของเราเท่านั้นแหละ Hey, ความจริงนะหลิว ทุกคนน่ะพอลล่า มิมี่ หมอก ฟิล์ม เจอรี่ไม่แค่แฟนคลับของเราเว้ย เราทำดีด้วย ก็เพื่อให้พวกเขาเป็นกระบอกเสียงให้เรา ปกป้องเราบอกแล้วไงว่าเราเสร็จโลกนี้ไว้หมดละต่อให้แกรู้ความลับของเรา ไม่มีประโยชน์พอลล่ากับมิมี่คบเราก็เพราะเราสวยเราดัง oh, ถ้าเราไม่สวย ก็คงไม่คบเราหรอก why would you? Here's the thing. Sometimes I just think Lou's so dumb. Like, I would never let her know I'm recording her. What if she turns around and she snatches that phone and she's... Come on. Like, why reveal your hand now? Just do what you gotta do, girl. You ain't gotta tell her you're gonna take her down. Just take her down. สองคนนั้นไม่ใช่เพื่อนเว้ยแค่ follower ของเราเท่านั้น แหละ What is that? เ What is that? ขา What is that? เป็น follower ของเรา เท่านั้นแหละ What is that? เ What is that?
ที่แกบอกก็ถูก เราพูดไปคงไม่มีใครเชื่อ เพราะแกเสร็จโลกนี้เอาไว้หมดแล้ว แต่ถ้าแกพูดเอง มันคนละเรื่องเลยใช่ไหมคิวเฟย์โอ้ยเฟย์เราไม่ได้อยากทำร้ายแกนะเว้ยเฟย์แต่พูดกันคงไม่เข้าใจกันแล้วอะเรามีเรื่องจะขอแกแค่ไม่กี่อย่าง แล้วเราจะลบคลิปนี้ทันที แกช่วยฟัง แล้วทำให้เราหน่อยนะ แล้วหลังจากนี้เราจะไม่ยุ่งกับแกอีก แล้วแกก็จะไม่ยุ่งกับเราอีก จากการทดลองพบว่าพลังงานที่แผ่ออกมาจะขึ้นอยู่กับความยาวคลื่น หลังเลิกเรียน โดยเพลง กายจะไปรอแกที่ร้านกาแฟ พลังงานแสงจะถูกปล่อยหรือดูดกลืน แกแค่ต้องเดินเข้าไปหาเขา เรียกว่า แล้วก็บอกเลิกเขาต่อหน้าคนอื่น She shouldn't have told her this. I feel like she should have played the bit where she was like, oh, all those guys are my, I don't really like them, blah, blah, blah. She should have played that part of the clip and just put it out there. But this, I feel like she's given her enough time to think of a plan, to come up with something to do. And now I'm very against putting on people's private information on the internet, but this part, I feel like she should just clip the part where she says, I'm not nobody's friend, I'm just using them, blah, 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 blah. That part, I feel like she should just put it out there, because that part is the truth. And I feel like that will be enough for people to be like, oh, Faye, and she'll find a way to recover from that. But I feel like it will be enough for her to have, leave Liu and Guy and them alone. But no, I feel like she's gonna come up with some sort of, I don't know, some sort of plan or something, and she's gonna twist this in her favor again. I feel like it's your doctor. I feel like she should have said that first. You should have tried to use her weakness, her ED against her. I feel like the first thing you should have done, you found out she's got this problem, you should have tried to help. I know she's the enemy, but if I find out somebody, even if it's my worst enemy, has something they're struggling with like that, I'm gonna offer to help. I'm like, listen, I know me and you don't get along or anything like that, but this is not okay. You're not okay, and you need help. That's what Liu should have done, but no, she's using it against her. ให้เรื่องทั้งหมดนี้มันจบลงดีๆเถอะนะเฟย์ I don't think this is gonna go the way Liu wants it to. This fake breakup is not gonna end well. หลิวเขาเป็นห่วงแกมาก แกรู้ใช่ไหม หรอ แกจะพูดก่อนหรือให้เราพูดก่อน แกพูดก่อนเลย ได้ เฟย์ถ้าเข้าใจก็ตามนั้นแหละ เราคงคบกับแกต่อไปไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมอ่ะ นั่นดิ Not these fools with the phone เรา again. ผิดเองแหละ เราไม่เหมาะสมกับแกหรอก เราไปกันต่อไม่ได้หรอก ขอโทษนะ I am taking the blame as well. Making her look good. ถ้าแกเข้าใจแล้ว ก็ตามนั้นแหละ เดี๋ยวก่อน เราขอพูดอะไรกับแกก่อนสิ She's gonna do. อะไรกัน แพ้ใครไม่แพ้ แพ้คนทำศัลยกรรม คนเรามีเงินให้เอาชนะได้ทุกอย่าง แต่คนที่ไม่มีเลยอย่างเราอ่ะ ต่อให้พยายามแค่ไหน ก็แพ้เพราะอย่างแกไง แต่ไม่กลัวบ้างเลยเหรอ ถ้าเกิดว่าความจริงมันแตกออกมา ให้เรื่องทั้งหมดนี้มันจบลงดีๆเถอะนะเฟย์ ไม่เอา เราไม่เลิกอ่ะ ไม่เอานะกายเธอบอกเองไม่ใช่เหรอ
หลิวยังเป็นห่วงเราอยู่เพราะฉะนั้นคนที่แพ้ไม่ใช่เราหรอกเผลอๆมันไม่มีคลิปวันนั้นด้วยซ้ำ ดังสมการที่ว่า E เท่ากับ H คูณ V You're an idiot โดย H เป็นค่าคงที่เท่ากับ6คูณ6 Mimi was watching you. Mimi saw you delete that. She told Faye. He's guy's an idiot. If he stands there and be like, oh, okay, let's stay together. No, we're breaking up. He already said let's break up. You go in, oh no, let's stay together. It's not gonna make him want to stay with. I mean, I hope he says no and be like, no, we're done. I've decided. It takes two people to say they want to be in a relationship and only one to say I don't want this. Okay, if somebody's like I want out, that's it. What are you gonna do? No, we are together forever because I say no. I'm out. You can't force me to stay here. Bye. So I hope he stands his ground and be like, no, I'm breaking up with you. That's it. I'm done. She can't make him stay in a relationship. I know it's fake. We know it's fake. But everybody else around them thinking, oh no, they're really in a relationship and he wants to break up, but she wants to stay together. I guess they're going to stay together. No. If one person wants out, that's it. Or at least it should be. You can't force somebody to stay in a relationship with you. So I'm hoping he stands his ground right now and says, nah, I'm out. Because whatever game they're trying to play with Faye, they're always going to lose if they keep telling her what they're going to do. I mean, she's... Anne said it at the beginning. She's not an idiot. She's evil, but she's not stupid. And now they know about her ED. I bet you any money she's gonna like she already came up with a story for that one incident where Lou caught her in the bathroom. Nobody else has caught her doing anything other than that. And then the one time with Guy, and everybody could easily say, no, you're lying. And Faye could just be like, yeah, I don't know what you're talking about. She has an answer for everything. I didn't think she could come up with an answer for everything, but she's very, very cunning. So, bro, I hope you stand your ground right now, because anyhow you'd be like, okay, fine, whatever. She's gonna burn you. นี่แก What did she just say? ขอโอกาสเถอะนะกายอย่าเลิกกับเราเลยนะเราขอโทษนะเราขอโทษอย่าเลิกกับเราเลยนะกายให้โอกาสเราเถอะนะเราขอโทษเชื่อกายมึงหยุดทำตัวทุเรศได้ปะบอกรักเขาเมื่อวานแล้ววันนี้มาบอกเลิกเหรอ You see นะเป็นความผิดเราเองอะที่ทำให้กายไม่พอใจเลยมาบอกเลิกเราแบบเนี้ยแต่ไม่เป็นไรหรอกนะ Didn't I tell you this whole pretending to be in this relationship with her is gonna come back and bite him in the ass, because nobody's gonna believe it. Look at this. Faye's #1 fan over here saying, you told her you loved her yesterday. What are you doing now? Ayo. แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงไม่แคร์ความรู้สึกคนอื่นเหรอ No. คือเรื่องนี้มัน Oh. She didn't delete the clip? เฮ้ย อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไม่รู้ว่า Liu didn't delete the clip? Oh my god. ไม่ได้คบกับกายทั้งที่เราสองคนโคตรเกลียดกัน ไม่ต้องเป็นเพื่อนกับเราก็ได้ อย่างน้อยอ่ะกายไปปรึกษามิมี่เพราะว่าไอ้พวกนั้นก็ไม่ใช่เพื่อนปะแค่ follower ของเราเท่านั้นแหละ เฟย์นี่มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม Mimi said that. พอลล่ามิมี่หมอกฟิล์มเจอรี่เป็นแค่แฟนคลับของเราเว้ยทำดีด้วย ก็เพื่อให้พวกเขาเป็นกระบอกเสียงให้เราปกป้องเรา มีคนเอาเสียงเราไปใส่ AI อ่ะ Oh girl. ต้องเป็นหลิวแน่เลยอ่ะ หลิวมันชอบกายวันนี้ตั้งใจจะแกล้งเราอ่ะทุกคนก็เคยโดนหลิวหลอกไม่ใช่หรอ เรื่องพี่แม็กอะเราก็โดนเราเหมือนกันอะทำไมแกทำแบบนี้กับเราอะหลิวทำไมต้องทำแบบนี้กับเราด้วยวะ เรื่องพี่แม็กเหรอ เรื่องพี่แม็กใครหลอกใครกันนะ Uh-huh. แกเองไม่ใช่เหรอที่แอบเข้าไปคุยกับพี่แม็กอะ
แล้วบอกชอบพี่แม็ก เฟย์ชอบพี่แม็กค่ะ เมื่อกี้เฟย์คุยอะไรกับพี่แม็กเหรอ เราอวยพรให้เขาสองคนคบกันนานๆอ่ะ แล้วแกก็บอกทุกคนว่า แกเข้าไปอวยพรหลิว แล้วยังไม่นับที่แกบอกว่าแกไปเดทกับเรา ทั้งที่เราไปกับหลิว แล้วแกแอบไปเอาพวงกุญแจนั่นมาจากหลิวใช่ปะ และน้องคนเนี้ยเป็นหลักฐานที่กายขอเราพบ นี่มาอะไรกันอะเราตามไม่ทันอะแกก็ไม่ทันกันใช่ปะมิมี่ Mimi knows what's going on. She's the one who sent that clip. อันนี้เราทัน ก็จริงอย่างที่กายพูดนะ วันนั้นที่เราไปเจออะเราก็เจอกายกับหลิว Mm-hmm. ไม่ใช่กายกับเฟย์อะ วันนั้นกูเห็นแค่กาย แต่กูก็จำได้ว่ามันก็ได้ของชิ้นนั้นมาจริง สรุป เฟย์ขโมยโมเมนต์หลิวมาเป็นของตัวเองเหรอ พูดอะไรกันเนี่ย เราไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อย เราเฟย์เองไง เฟย์ที่ทุกคนรักไง เราไม่ทำแบบนั้นสักหน่อย เราไม่ได้ทำแบบนั้น เราไม่ใช่คนแบบนั้น แล้วทำไมเฟย์คนนั้นถึงมองเพื่อนเป็นแค่ follower เหรอ Huh? เราบอกแล้วไงมิมี่ว่าหลิวมันเฟกเสียงเราขึ้นมา หรือจริง ๆ แล้วเฟย์ตั้งใจโยนความผิดให้หลิว Mm-hmm. เหมือนงานแฟร์ไง อ๋อ ตอนที่เฟย์เป็นลมอะ อันนี้เฟย์กินน้ำหน่อย เราเห็นบอกจะเอาน้ำให้เฟย์กินแท้ๆอะแต่เฟย์ไม่กินสักอึก เหมือนตั้งใจจะเป็นลมเฮ้ยจริง ๆ พอมันนึกดู ในห้องแลบตอนที่บีเกอร์ตกอะเราก็เห็นว่าหลิวส่งบีเกอร์ให้เฟย์ดีอยู่นะ แต่เฟย์ตั้งใจ Do you know what I'm seeing right here? Everybody kind of just was ready to just be like, oh, no. You know, kind of, they see that what she's doing, but they're like, oh, could never be Faye. I must have seen it wrong. Oh, no. Now that I think about it, you were holding the beaker properly. But, you know, at the time, they were like, oh, Lou, how could you? You know, nobody wanted to believe Faye was the bad guy because they were all duped by her so well. And now they know that she thinks they're all dumbasses. They all want to remember. Y'all couldn't remember at the time and save Lou the humiliation? Ha! Nah. Mm-hmm. Ooh, here we go. ถ่ายอะไรกันมาหยุดดิถ่ายทำไมพอได้แล้วพอจับลงอีหลิวโอ้ยเขียวเมียจะเห็นใจกู เราไม่ได้เป็นคนปล่อยนะเฟย์ ไม่ใช่มึงแล้วจะเป็นใครไม่ใช่มึงแล้วจะเป็นใคร พอได้แล้วเฟย์แค่นี้แกก็ดูแย่มากพอแล้ว Ooh. I think it was Mimi. I really think Mimi was in the bathroom that one time. The second time. I'm glad the part about the ED didn't come out and just the bit with like her talking down about the friends. I'm really sad that this had to come out on the internet, but bro, it really did have to come out for her to, you know, get taken down a peg. I feel sorry for her. I do, but still, she's the villain, so I don't feel too sorry for her. Oh, we've all been scammed. I'm not who she says she is. I heard even her house is just a set fake angel. All right, this bringing it back to her house is just really pissing me off right now. Like, so what? Focus on the main thing. She's a liar, but she's a user. Wait, hold on. Oh, wow. Oh, who is Faye Cat? Not someone actually having a photograph of the cup that she did not drink from that day and being like she really didn't drink it.
Who's out here taking pictures of a full glass of water? What? I mean, who is this? Is this Saint? Was it Saint? Who has these pictures of Lou and Guy on the date and nobody said anything before? Why are they coming now? Why you guys didn't say nothing before when everybody was shipping Faye and Guy? Why? You ever notice how people always want to come to rescue too late? Like, where were you guys before? Hello? Somebody could have stood up for Lou. No, if they had stood up for Lou, Faye probably wouldn't be all fake dating Guy. She probably would have let it go because, you know, the internet is her domain, and if they even turn a little bit against her, she's gonna have to go with it to kind of bring them back on her side. I feel like if everybody had already seen Guy and Lou together and known about that, Faye wouldn't have the balls to be like, he's my boyfriend, you know, because there's already evidence that he isn't. For these people to be waiting now with their pictures of Guy and Lou, I'm like, bro. Oh! Wait! Oh my god, so this person was the one who was watching them for her. Duh, I can't. Wait, hold on. I'm sorry. How do you know? Who the hell is. Alright, so we've got Fairy Faye and Faye Cat. Who are they? Are they the same person? Just like. Who is this? These two people. Is Faye Cat Mimi? You guys, I really think something's up with Mimi. Someone left me a comment that said that they feel like something's gonna have. There's gonna be a twist with Lewis' character. I don't know. I feel that more about Mimi. I kind of had a feeling that maybe Mimi and Lewis' character, what's his name? Is it Film? Yeah, him, Mimi and Film. I at first I thought maybe those two were dating because, you know, they both talk about their crushes or whatever. At first I was thinking maybe those two, but when Faye was telling her Mimi, oh, don't date this, not, I think it was that person or something, or I don't know, when she was talking about that person, I was like, I kind of dismissed maybe it was Film, because Film's like, oh, my girlfriend, she's a pop star, and everybody's, and they're always like, no, she's an idol, she's not your girlfriend. So I don't know if them being a thing together, or can you imagine if Film and Mimi are Fairy Faye and Faye Cat, like those two? Oh my god. แกนั่นเพื่อนเฟย์ปะแกไปถามดิเรื่องจริงมันเป็นไงอะฉันอยากรู้โอ้ทำไมไม่ฉันด้วยอะแกก็ไปสิแกอย่าไปแกนั่นแหละกูว่ามันด่าเฟย์แรงเกินไปว่ะเดี๋ยวกูจะให้กำลังใจเฟย์หน่อย Don't นี่ก็ช่วยรีพอร์ตอยู่เนี่ยว่าไม่ให้มันรุนแรงเกินไปอะเฟย์นะเฟย์ไม่น่ามาหลอกกันแบบนี้เลยอะ I still come in for Lou. I think it was Mimi who posted that clip. I think these people should mind their own damn business. Like, girl, step aside. Mind your business. Why do you need to know about these people's private lives? I mean, yes, it was all shown there on the internet, but still, stop it. Mind your business.
Ooh. I don't think that's why she did it. I think the fact that people were taking pictures of her when they were trying to get her some air was disgusting. Look at this. Like, people were like, oh, you should come. Like, sir, somebody just fainted. Yes, we know it was fake, but I don't think that's the right thing to do. Like, to talk about people like that. Put pictures of them in a vulnerable moment on the internet. What? Hey, the liar. Who is this now? เอาของมาส่งครับพี่ Or someone by your side. Girl, don't smile. I don't trust whoever this is. This person knows where you live. You realize that? That box has no address on it. Close the door properly. Girl, this doesn't freak you out? Are you freaked out now? She's being stalked. And because we know Jerry's always with the camera, I'm scared it's him. Oh. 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 No. I mean, not Jerry. Mork. Mork, I hope this isn't you. Oh my god, no. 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 Oh no. This is not your fan. This very fake person is not a fan. I thought, oh, big time stalker. I feel really bad for Faye right now, you guys. I'm scared for her. I really am. I hope it's not Mork, because I just don't want it to be him. This person is taking pictures of her in her house. Girl, this is ooh. Leave. And the worst part is she doesn't have anywhere to go now. No! Oh my god! Who did that? She has nowhere to go. Like, she can't stay with someone. The only person who would have let her stay is Lou. Lou might still let her stay. I'm not even gonna lie. There's always going to be that one person who thinks Lou's jealous of Faye, even though all this information has come out about Faye being the horrible one. They're still attacking Lou. It's terrible. I wanted Faye to be taken down, but this seems a bit much. I kind of just wanted her to, like, her lies to be exposed and, you know, for her to kind of be aware of, like, what she was doing and then, like, apologize. I did not think it was going to get this deep. Like, I kind of almost forgot about the stalker. I'm scared for her. I'm terrified, actually. Someone might hurt her. พี่เซนมีอะไรเหรอคะ นั่งก่อนสิคะหลิวยังไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะ เรื่องอะไรคะ หลิวลองเข้าไปดูแฮชแท็กเมื่อคืนนะที่พยายามไล่รีพอร์ตให้แล้วอะแต่มันก็จะมีคนอัพรูปขึ้นมาตลอดเวลาเลยครับ นี่มันรูปเฟยทั้งหมดเลยเหรอคะ ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ มันมีรูปแอบถ่ายใต้กระโปรงด้วยอะ เฮ้ย
หรือพอจะรู้ไหมครับว่าใครเป็นคนปล่อยคลิปเสียงแล้วก็รูปพวกนี้ด้วยอะ I kind of still think it's หลิว Mimi ไม่รู้เลยค่ะ I hope not แต่พี่เซนหรือว่ามันจะไปกันใหญ่แล้วนะคะ oh oh my god no oh my ตอน god แรกหรือว่าจะไม่ยุ่งแล้ว แต่ถ้าเฟย์ต้องโดนขนาดเนี้ยหรือว่าไม่โอเคเลยค่ะ I don't think she deserves it either. I honestly, I feel like two wrongs do not make a right. Okay, the thing that happened to Faye and that she's doing to Lou, two wrongs makes no right. Now what she's doing to Lou and somebody's gonna do something even worse to her. No, she needs help. She needs help. But there's people out there who are jealous and petty and cruel and want to do serious like harm and damage to this girl. She's not a nice person. We know that, but she doesn't deserve this. Like nobody deserves this. Someone just said they're gonna throw acid on her face. What the hell is this? How did we get here? I really thought, oh yes, they're gonna expose her lies. She's gonna apologize. I'm living in Delulu land because I really did think, oh yeah, everything's gonna be, exposed in this episode, and then episode 14, everybody's gonna be happy and nice and everything's gonna be okay. No, I did not see this outcome coming into the everything that's happened in this episode has made me feel uncomfortable, very uncomfortable. Oh, whoever this is, I don't want it to be any of those guys. I want it to be like somebody else we haven't met yet, because I can't, as much as I thought maybe it was Mimi who posted the clip, I'm now hoping it wasn't her, because if it was Mimi who posted a clip, and if it is Mimi who was like spying on Guy and Lou, and if it was Mimi like doing all that, maybe it's Mimi who's doing this as well. And I hope it's not. I really hope it's not. I don't want it to be Mimi. I love her. I think she's adorable. I don't want her to be the bad guy anymore. Because this is the worst. And I don't want it to be her. กาย ทุกคนเป็นยังไงบ้าง โอ้ยฟิล์มกำลังหายเนี่ยว่าใครแม่งเป็นคนปล่อย แต่นอกจากต้องหาว่าใครเป็นคนปล่อยแล้วอะพี่ว่าต้องหาด้วยนะว่าเฟย์อยู่ไหนอะเพราะดูเหมือนว่าคนที่ปล่อยรูปจ้องจะทำร้ายเฟย์ด้วยอะ เราพยายามโทรหาเฟย์แล้วอะแต่เฟย์ไม่รับสายเลยอะ คือเราเห็นว่าแอนกำลังไปหาเฟย์ที่บ้านอะเห็นว่ามันเคยเจอแถวนั้น ไม่เจอเลยว่ะลองไปถามคนแถวนั้นแล้ว แต่พอไปถึงบ้านเฟย์ I hope she's left. เฟย์เฟย์ Oh god, did someone take her? เฟย์ I hope no one took her. I hope she ran. เฟย์จะหนีไปแล้วอะนอกจากต้องตามหาคนที่ปล่อยภาพแล้ว เราต้องตามหาเฟย์ด้วยอะแล้วหลิวไม่โกรธเฟย์เหรอ ถึงช่วยเฟย์อะโกรธดิ แต่ถึงจะโกรธแค่ไหนเราก็ไม่ได้อยากให้ใครต้องชีวิตพังอะเพราะแกก็เหมือนกันนั่นแหละ เราก็ไม่อยากให้ใครทำร้ายเฟย์อะเราก็ไม่อยากให้ใครทำร้ายได้เหมือนกัน ต้องเป็นกูเท่านั้นที่จะจับมันมาตีแล้วตีให้หาย เพราะว่าเพื่อนต้องเตือนเพื่อนได้ แล้วกูก็คือเพื่อนของมันไม่ใช่ follower ฟังแล้วซึ้งเลยนะครับ แต่ว่าหมอแค่เรียกเรามาช่วย จริงๆแล้วก็คิดเหมือนกันนะ ไม่ว่าเฟย์จะคิดยังไงกับเรา เฟย์ก็ไม่ควรโดนทำร้ายแบบนั้นนะ มึงพูดดีมาก เหมือนเอาคำในใจกูออกมาพูดให้ทุกคนฟัง งั้นเราแบ่งเป็น2 กลุ่มดีไหม ไปตามหาเฟย์จะได้ปกป้องเฟย์ทัน อีกกลุ่มหนึ่งตามหาคนปล่อยภาพ จะได้เรียกตำรวจ งั้นเดี๋ยวเรากับพี่เซนช่วยกันหาคนร้ายเอง งั้นเดี๋ยวพอล่าอยู่กับกายกับพี่เซนเอง โอเคงั้นที่เหลือมากับเราเนาะ I hope she's okay and no one took her. ว่า I'm แต่เริ่มจากตรงไหนก่อนดีอะ ก่อนอื่นเลยรวบรวมพวกแอคที่ปล่อยหน่อย ตั้งแต่เสียงเลยปะ I'm scared it was Mimi. I'm scared it was Mimi because Mimi was sitting next to Faye when she deleted that voice clip. Did you see Mimi sitting there looking all suspicious? Y'all, I'm scared it was her. การไปปรึกษามิมี่ที่
ย์น่าจะหนีไปได้ไม่ไกลมากนะ แต่นึกไม่ออกเลยอะมันจะหนีไปไหนอะ แล้วเฟย์จะไปไหนอะ นั่นดิ แต่ว่าเฟย์รักแมวมากนี่นาตอนที่แกไปบ้านเฟย์อะแกเห็นแมวไหม ไม่เห็นนะ งั้นเราน่าจะต้องหาโรงแรมที่พักหรือโฮสเทลที่ให้แมวเข้าได้อะเป็นไปได้ว่าเฟย์น่าจะเอาแมวไปด้วย Oh my god, not these เดี๋ยว people. นะ ผมว่าผมเจออะไรละ ดูแอคเคาท์พวกนี้ดิ ต่อให้มันจะดูเหมือนมาจากหลายแอคเคาท์แต่ว่าจริงๆ ไม่ว่าจะในแพลตฟอร์มไหน แอคเคาท์พวกนี้ก็จะแอดคล้ายกันหมด คือแฟรี่เฟย์ จริงด้วย แล้วคนที่เอาแชทเฟย์มาแฉส่วนใหญ่ ก็คือแฟรี่เฟย์ รวมทั้งแฟรี่เฟย์ที่ผมเคยจับ ก็ใช้แอคแฟรี่เฟย์เหมือนกัน ตอนนั้นคิดว่าเป็นเฟย์ แต่จริงๆ แล้วคือคนที่แอบช่วยเฟย์มาตลอด แกส่งข้อความได้ยังไงทั้งที่โทรศัพท์อยู่กับเรา ก็อาจจะเพราะว่าเราไม่ใช่คนนั้นไง ดูตรงนี้สิ มันเขียนเอาไว้ตลอดว่าเป็นคนข้างๆ แต่ถ้าคอยช่วยเฟย์มาตลอด แล้วทำไมตอนนี้ถึงสิ่งที่เปลี่ยนไปครั้งแรก ก็คือ หลังจากงานเคมลี เขาประกาศตรงนี้เลยว่าคู่จริงของทุกคนเป็นคู่จริงแล้วนะ Oh god, was it Mark? หลังจากที่เฟย์ประกาศว่ามีแฟน แต่ตอนนี้เท่าที่เราเซิร์ชดูอะมีความเป็นไปได้อยู่3 ที่เลยนะ งั้นเราแบ่งเป็น3 ทีมดีไหม งั้นเราขอไปกับหลิวนะ ฟิล์มไปกับกู เจอรี่ไปกับเราปะ ไปปะ กาย เสียงนี่ อีพวกนั้นก็ไม่ใช่เพื่อนปะ It was Amy! Oh god, no! I hate it when I'm right sometimes. I really do. I do hate it when I'm right sometimes. มีมี่ จะว่าไปมีมี่ก็ทำตัวแปลกๆมาสักพักแล้วนะ เรารู้แค่ว่ามีมี่แอบคบกับพี่โน้ตอยู่ แล้วเฟย์ก็เคยพูดว่าอยากคบกับพี่โน้ตเลยนิสัยแบบพวกพี่โน้ตไม่เอานะ See? ไม่รู้ท่าทางไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ แต่ว่า จะเข้ามาช่วยเฟย์คงไม่ใช่หรอกมั้ง No! ถ้าที่จริงไม่ได้มาช่วยล่ะ แต่ไปหาเฟย์ที่บ้านแล้วไม่เจอ Oh god, she's gonna hurt Liu. ช่วยให้เข้าถึงตัวเฟย์อะ Oh god, is his boy is she gonna is her boyfriend helping? Oh god, what if they throw the acid on Liu? หลิว ไปเร็วหลิว เดี๋ยวไปช่วยเฟย์ไม่ทัน คนร้ายอาจจะเป็นมีมี่ ให้แกดูในกระเป๋ามีมี่หน่อย ว่ามีน้ำกรดหรือเปล่า Don't go with her! Don't go with her! Don't go with her! Stop! มิมิ อะไรอะหลิว I think maybe her boyfriend is helping her. แกเป็นคนปล่อยคลิปเสียงเหรอ กายบอกว่าในคลิป มีเสียงจากพวงกุญแจมือถือแก แกอยู่ในห้องน้ำด้วยใช่ไหม ไม่ต้องฟังเราแล้วก็ได้ แกลองไปปรึกษามิมี่พอลล่าดูไหม อีพวกนั้นก็ไม่ใช่เพื่อนปะแกคิดว่าคนเราจะคบกันอย่างจริงใจได้เหรอ พี่ แกไม่พอใจเฟย์เรื่องพี่โน้ต ถึงขั้นจะสาดน้ำกรดกันเลยเหรอ เราไม่พอใจเฟย์ และจริงๆ เราก็รู้เรื่องเฟย์มาก่อนหน้านี้แล้วว่าเฟย์ลวงคออ้วก มิมี่ไปไหนอ่ะเดี๋ยวบอกจะมาร้องเพลงด้วยกันไง นั่นดิ เฮ้ย แต่ไม่น่าสงสัยเท่าไอ้กายนะ มันไปไหนของมันเนี่ย Oh, was it the same day? I remember because Mimi was not feeling good. She drank the laxative แล้วรอบ drink. 2ที่เราได้ยินว่าเฟย์จะไปอ้วก กินอะไรล่ะ เค้กไง เค้กคู่รักอะ ก็ตั้งใจจะไปคุยกับเฟย์ว่าอย่าทำแบบนั้น แต่ไม่คิดว่าจะมาได้ยินเฟย์พูดว่า ไม่เคยเห็นเรา แกหรือพอลล่าเป็นเพื่อนเลย เราไม่เคยโกรธเฟย์นะ
ที่เฟย์มาวิจารณ์เรื่องเรากับพี่โน้ตแต่เฟย์ก็มองเราแบบนั้นอยู่ดี แล้วหลิว แกก็อุตส่าห์บอกเฟย์ว่าให้จบแบบดีๆ ขอโอกาสเถอะนะกาย อย่าเลิกกับเราเลยนะเราขอโทษ ในเมื่อเฟย์ไม่ทำเราทำเอง ใช่ คนปล่อยเสียงคือเราเอง แล้วปล่อยรูปที่ แต่นั่นเราไม่ได้ทำหลิว เราแค่ปล่อยเสียงเพื่อให้คนอื่นรู้ว่าเฟย์เป็นคนแบบไหน แต่เรื่องถ่ายรูป ปล่อยรูป หรือว่าจะสาดน้ำกรด เราไม่ได้ทำ เราถึงอยู่ที่นี่ไงหลิว เพื่อช่วยเฟย์เพราะเราก็ผิดเหมือนกัน ที่ปล่อยเสียง เราไม่คิดว่าเรื่องมันจะมาไกลขนาดนี้ Oh girl คนที่ปล่อยเสียง กับคนที่สาดน้ำกรดคนละคนกันเหรอ Okay, I'm back to thinking maybe it's Phil or Jerry. I mean, Mork. That almost got her, guys. What the hell is this? อยู่นะ แมวเฟย์ His real boyfriend. คนที่เข้าเขานี่ก็ แมวเฟย์ลักษณะเป็นไงนะ สีเทาค่ะ หมอก พวกมึงจะรู้ว่าทำไมกาย ถึงไม่มีวันชอบเฟย์ ก็เพราะว่าเฟย์ชอบมึงไง คู่จริงของทุกคนเป็นคู่จริงแล้วนะ You guys, I'm scared. ไอ้หมอกมึงรอกูด้วยดิวะ ไม่รอเว้ย กูต้องเจอเฟย์ก่อนให้ได้ กูรู้แล้ว Oh. Oh no! Don't end like that. What the frick? Oh my god. Oh. เดี๋ยวเราไปที่นี่ เพราะดูเหมือนจะเป็นที่ประจำที่มันชอบทำอยู่ Oh, you guys. Oh my god, no, ew. What the hell? มึงใช่ไหม ที่เป็นคนปล่อยภาพเฟย์อะ Where's the เฟ cat? ย์มันหายไปไหนคะเจ้าหนูเจ้าหนู Oh my god. You guys, this episode really took me on a journey. On an absolute friggin' journey. Oh my god. Oh my god. Now I'm really paranoid I didn't hit record. Can you imagine? Let me just check. Okay. I've done that twice, where I've watched an entire episode and I stopped recording and I didn't actually start recording. Twice I've done that. Twice. 2 times. I'm traumatized. Anyway, this episode. Wow. Wow. You guys, I was not expecting that. Listen. I've been wanting Faye's lies to be exposed for the longest time. Okay? For the longest time. I think the lies she's telling about not being rich or like having a fancy house is nobody's business. But like her kind of lying and making Lou look like the bad guy, or lying or manipulating her friends into like thinking they're not good enough or whatever, blah blah blah, all that kind of stuff. I think that's what I was really wanting them to kind of like expose. I don't know. I don't think I would have done it on the internet, like posted that thing on the internet. But if that's the only way that they could do it, because, you know, Saint was like, we have to, you know, take her down in real life and then online and blah, blah, blah. Because she's created this, like, persona online, and she's got all of these people who are willing to fight for her online. So I feel like, yeah, he was right. They kind of really did need to kind of do it that way. But I'm so disappointed in them for wanting to or threatening to expose her eating disorder. I feel like that's not the right thing to do. I feel like the first thing you should do is try and help. So when Lou was like, you should go and see a doctor, I was like, yes, that's what you should have told her in the first place. But I get why she did what she did. I don't agree with it, but I get it. And then
Guys, I thought Mimi was going to be in the bathroom last week, because they really did like make an effort to show her drinking the laxative drink and then mention how she wasn't there. You know, I didn't think it was going to be her hearing Faye in the bathroom and then her using that to go and spy on her in the bathroom again in this episode. I thought for sure she would have just been in the bathroom at the end of the last episode because she had an upset tummy, and that's when she would have heard what she heard. Wow. So yeah, I did not see that coming. I was like, when we found out, like before we found out that Mimi was the one who sent the thing, I was like, it's Mimi, it has to be. She's been looking kind of not so friendly towards Faye ever since she said that about her boyfriend. And that's when I stopped thinking maybe it was her and Film. But y'all, who else could it have been other than Mork? I really didn't want it to be him. I really didn't want it to be him. But who else could it have been? He's always taking pictures and videos and stuff like that. And he's always upset when he thinks anybody's looking at Faye, mostly guy. But, you know, couldn't have been anyone but him. I'm sad it's him, though, because, bro, he really out here just taking pictures under her skirt and... Ew. Oh. I didn't think he was that kind of person, but now he's even like talking about wanting to throw acid on her. Like, what? Sir, that is not okay. He needs help. God, he needs to be put in jail. Oof. I feel sorry for Faye. I did not expect her downfall to be this tragically bad. I expected her to... I really did think, oh, they're going to find out she was lying, but then some people are still going to be on her side, and she's just going to have to apologize, and then, you know, maybe her and Mimi and Paula, whose name I just, you know, now know. Before this episode, they've said his name twice, so nobody can blame me for not knowing it. So I kind of just thought, you know, she was going to apologize, and they were going to be friends, and, you know, because I feel like if you take away the brainwashing her mother did to her, she's genuinely a nice person. Well, she's hardworking. I mean, she was forced to, but I feel like if you you're into the studying and stuff like that, and you are smart and blah, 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 and your friends love you, you could just let that be your life. You know, like when she's online and she's studying with the people, why can't that be your life all the time? I really did just expect for her to just, you know, for her to be exposed and everybody to be like, oh no, Faye, I'm so disappointed, blah, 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 blah. For her to apologize and for them to be like, oh, we forgive you. And then for her to be like, you guys really forgive me? Oh, thank you. And then for her to just go on living a good life, you know, like being a decent person, do some charity work or something, repent. I don't know. I did not expect for her biggest fan to friggin' send her death threats, and for people who were jealous of her before to come forward now and be like, yeah, she's a liar, she's this, she's that, blah, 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 blah. All these people who were sending her information about Guy and Lou, I'm like, but why? If you hate Faye, because you obviously do, for you to be talking about her now and being like, yeah, she's this, she's that, I was the one who was spying on them for her, blah, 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 blah. Like, if you hate Faye, why didn't you just, like, say something like Guy and Lou are together, you know, make it so that people think that Guy and Lou are together, because that's the truth. But no, you wait until after before you say anything. Yeah, like I said, I was really hoping that all the bad stuff would be in this episode, and that in episode 14 we would just have good plain sailing of we'd see, like, you know, Guy and Lou go on a date and just be like, have a really nice time, and maybe we'd see like Faye's redemption arc where she apologizes and you know, people forgive her and she starts being a nice person and all that kind of stuff. But no, we are really gonna go right into it in episode 14 with Mork being the villain. I was scared for a minute there that maybe it, like, I know that Mimi sent a thing, and I was like, if Mimi sent a thing, then this, then this, then this, and she's the one. But I'm really glad that it's not her that's doing all the other stuff,
she sent the clip. I'm glad that's what she did. But I was really scared before she told Lou that she didn't do any of the other stuff. I was really scared that it was her and her boyfriend who were like, you know, they showed that clip of the person in Faye's room with the acid in the hand. I thought maybe that was the boyfriend. I'm really glad it wasn't him. Wee. Okay. I'm excited for tomorrow's episode. Oof. I'm scared, but I'm excited. This has been such a like triggering show for me to watch because, you know, the whole thing just revolves around looks and stuff like that. So, and that's just something that really kind of upsets me is when people get you know, get treated a certain way because of their looks, whether they're considered to be beautiful or considered to be not beautiful by other people's standards and things like that. And you know, it's just it's a very touchy subject. But this show, I know it's fiction, but bro, it really did put me in some like some heated moments. And Lou has been like, my relationship with Lou has been like this, where I feel sorry for her and I love her, and I'm just like, what are you doing? No. Shh. She's silly. So yeah, up and down, but it's been a good drama to watch, I'll tell you that. Anyways, thank you so much for watching episode 13 with me. I hope you enjoyed this reaction. I will see you tomorrow for episode 14. Bye!